tel lo in cun timi pale dawtnak tuanbia tawi. A hlan lio ah ca a thiam taktakmi tlangval pa pakhat a rak um. A sianginn kai aa lim in zung ngan pakhat ah rian a lawngmi pakhat zung uk rian a sok. Cu rian cu a sokmi an tam tuk caah hodah a tuanbia a ṭha bik hnga tiah an soknak ca kha pakhat hnu pakhat an hlat i an zohpiak hna. Cu soknak ca le an tuanbia an hlat tikah cu tlangvalpa cu ca a thiam ning, a nunzia a ṭhat ning, a tuanbia aa dawh ning kha an hmuh tikah an lung a tling tuk i cu rian cu pek awkah an lung a tling cio. Rian soknak caminpuai tuah ni cu a phan i caminpuai an tuah dih cun an auh cio hna. Pumpak ton caan ah cu tlangvalpa zong cu an auh i bia an hal dih in cu zung i bawi bik pa nih na pa hi zei rian dah a ṭuan tiah a hal. Tlangvalpa nih ka pa cu lothlo a si tiah a leh. Zung bawipa nih cun na pa rian na bawm bal maw tiah a hal ṭhan. Tlangvalpa nih ka bawm bal lo. Ka ngakchiat in atu tiang sianginn ka kai lengmang i ka pa he zong ṭha tein kan umṭi bal set lo tiah a leh. Zung bawipa nih cun tuzaan na pa kut thiang tein va ṭawl law thaizing zingka te suimilam 9 ah zung ah ra ṭhan law kan i tong ṭhan te lai tiah a ti. Tlangval pa nih cun a ṭha ko tiah a ti i inn ah cun a ṭin. Zanriah an ei dih in tlangval pa nih cun a pa cu a auh i pakan chungah ti a thlet hnuah a fapa nih cun a pa kut cu duhsah tein a ṭawl. A pa kut cu a bingbomi le a kak dihmi, a sawng dihmi, a hah tuk ning a hmuh tikah tlangval pate cu a biangno cungah mitthli dor a luang thluahmah. Hmape in a khatmi a pa kut cu a hmuh hmasa bik a si. A pa nih a fapa tuahmi cu a hmuh tikah a khuaruah a har. Hi ka pa kut hakpi hi fimnak sang ka hmuh khawhnak caah ka pa nih a thapmi kut a si mu a ti i a hnamh. A pa nih ka fa hi ka kut hi nangmah caah ka thapmi a si. Fimnak sangpi na phak khawhnak ca i pekmi a si a ti. An pa fa bia an i ruah dih in an it. A thaizing zingka tein a tho i zung ah cun tlangval pa cu a kal.